Ullumikkut immiussiga Halloweenimut pinnersarneq. Ja, aana una ittoq. Dustin Baillartip qalipagarivaa. Instagramimi ilisisartigu taanna qalipakkamik ileraalluni. Taava inuit YouTubereqasaat imaluunniit Instagramereqasaat itsoqartarpai qalipagaat. Yes. Pissangavunga qanoq inerneqassanersoq. Toqqarpara taanna qalipagaq. Nujama qalipaataa qitaallutik. Nujaasaqannginnama taamaallaat taakku aappaluttuut, taava eqqarsarlunga, qorsorpaluttut immaqa ujarlinnaruma. Imaluunniit ujarlerneq. Ja. Taamalu ujarlikkanneraluarama taava kisianni naatsaarsinnaananga taava ippassaanikut Instagramikkut scrolleriarlunga taava una takeriasaarama. Neriuppunga iluatsilluarumaarpoq. Ja, aallartiinnariarlugu. Cremereernikuuvunga. Ermeriarlunga cremernikuuvunga. Taava aallartitsivunga aasiit blanderlugu uulialerlugu. Taava tullinnguutissavara una e.l.f. Eye Primer. Isikka siulliutissavakka aasiit. Aamma atugassara siulleq Frozen Paletteminngaanneerpoq Unity una. Taanna setsiinnarlugu una eye primer. Taava qalipaat tullia atugassara Subcultureminngaanneersoq Roxy. Prismimut uteqqikkuma una Saturn. Maanna taarsisaqqillugu. Maanna ilaatungaa taarsisarlugu. Una Halo Eye sinaatungaa taarnerutilaarniarlugu Destiny atussavara. Taava qeqqanut una atussavara Electric. Qeqqata tungaanut sakkortunerusiniarlunga qalipaataa sprayerlugu. Isikka tamaanga killikkallarput, naleqqikkumaarpakka aasiit. Taava uuliamik hydrating oileriarakku kiinara. Taava primerissavara. Concealererlungali Laura Mercier Ultra Longwear Concealer. Setterluguli Rimmel London Stay Matte. Taava qallunnut, nalunngilara tulleriiaarneq tukalaarunaraluartoq uani kisianni qallukka suliarusuppakka. Maanna aakuani. Taava. Isikka nangeqqissavakka. Aallaqqaammullu eyelineritiga. Ja, qernertortillugu. Ulaatungaa, ataatungaa. Qernertortilaarlugu aajuna. Taava una Saturn atoqqissavara. Tassa mikinermut. Anastasia børstitaa atuinnarlugu, taava blenderlugu qernertumik. Una Roxy atoqqillugu. Taava Saturn tigeqqillugu aamma qalipaataa sakkortusarniarlugu. Mascarariarlunga qimeriaasariarlugu uteqqilerpugut. Mascaratullu atussavara Lancômeminngaanneersoq Monsieur Big. Qimeriaasat spikisorujuit, takisorujuit atorpakka. Yes. Taava maanna bronzeritsiga Anastasia Powder Bronzer atorlugu. Bronzertarfik taakku ilanngu nalunaasut bronzerfigiinnarpakka. Taava singersatsiga Anastasia Blush Kit Radiant atorlugu ukua marluk akilerillugit. Highlightitsiga Anastasia Moonchild atorlugu una Lucky Flower. Taava aamma Aurora Palette-imi Heidi atorlugu. Isikkukka taanissavakka uunga qernertumik eyelinerimik saleriarlugu isima atuunikuummat. Anastasiaminngaanneersoq Liquid Midnight. Taava liipi aappaluttoq Morpheminngaanneersoq Dominique. Qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit. Qanoq igiviuk una isikka? Ulluinnarni atorsinnaavunga aamma, soorlu maani ukiariartulerpoq, qalipaatit tulluttorujoorput. Halloweenernissaanut tulluttorujoorput. Yes. Qujanaq isiginnaaravit, likeruk, subscriberina, delerusukkukkit. Tulliani takuss'.